Паян республикӑра Тӑван ҫӗршывшӑн спорт тата патриотла ӗҫсен уйӑхлӑхӗ пуҫланчӗ. Нумай шкулта паттӑрлӑх урокӗ иртет. Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗнче студентсем ятарлӑ ҫар операцине хутшӑннӑ салтакпа тӗл пулчӗҫ. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗн Хуракассинчи шкул директорӗ Дмитрий Ефимов ачасене паттӑр ӗҫсемпе паллаштарчӗ. Дмитрий Ефимов иртнӗ ҫул кӑрлач уйӑхӗнче хӑй ирӗкӗпе ятарлӑ ҫар операцине кайма шухӑшлать. Вӑл «Ахмат» батальонра 3 уйӑх хӗсметре тӑма килӗшӳ ҫырать. Станок умӗнче-и е шкул доски патӗнче, хирти тракторпа сухаланӑ чухне-и е фронтра. Ҫӗршыва хӳтӗлемелле, юратмалла. Ҫак кашни арҫын тивӗҫӗ пулмалла, тет ятарлӑ ҫар операцийӗн паттӑрӗ. Дмитрий Анатольевич ҫар тивӗҫӗсене яланах тӗплӗн пурнӑҫланине палӑртать. Тӑван тӑрӑхран салтаксем патне ҫырнӑ шкул ачисен ҫырӑвӗсем ҫӑкӑр пекех пулнине те каласа кӑтартрӗ вӑл ачасене. Блиндажра ҫыру вуланине салтаксем шыв сыпнӑн итлеҫҫӗ. Хӑшӗсен куҫҫуль те юхать. Анчах ҫакӑншӑн пӗрре те намӑс мар. Эпир ҫапӑҫу хирӗнче мӗн тӳснине никама та туйма ан хуштӑр Турӑ. Унта кашни минучӗ хаклӑ. Мирлӗ вӑхӑтри минутран вӑл пач уйрӑлса тӑрать, тет паттӑр. Дмитрий Ефимов хӑй ирӗкӗпе ятарлӑ ҫар операцине тата та кайма хатӗр, анчах амӑшӗ чирлӗ пулни ӑна тытса чарать. Хам та будущий вӗрентекен, хамӑн ачасене патриотизм пулма вӗрентесшӗн. Ҫакӑн пек паттӑрсем пулнине те, ҫакӑн пекки мероприятисем нумайрах пултӑр, чтоб кашни ача, кашни студент, кашни вӗрентекен ҫакӑн пек ҫын пирки пӗлекенччӗ. Ман ашшӗ те ятарлӑ спецоперацинче пуҫа хывнӑ. Вӑл ман орден, икӗ орден мужествисемпех ӑна пирӗн пуҫлӑхӗ наградить тунӑ. Ҫакӑн пек ҫынсем вӑл пирӗн пуласлӑх пирки ҫапӑҫаҫ. Ҫапӑҫу хирӗнчи юлташсене май килнӗ таран пулӑшма тӑрӑшать вӑл. Хӳтӗленмелли хатӗр тунӑ, гуманитари пулӑшӑвӗ пухнӑ ҫӗре хутшӑнать. Нумаях пулмасть Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗпе укҫа пухса малти линие УАЗ машина ӑсатнӑ. Паттӑрлӑх урокӗсем ачасене паттӑр пулма вӗрентеҫҫӗ, хамӑр ҫӗршыва сиплеме, сыхлама пулӑшаҫҫӗ. Паян директор, шкул директорӗ каларӗ, мӗнле чыслӑ ачасем ҫыру ҫырни. Вӗсем ҫав ҫырӑвӗсем апатран та лайӑх, вӗсене салтак вӑйне пама пулӑшаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра ҫакӑн пек уроксем хыҫҫӑн пирӗн ачасене, ачӑр ачасем свеча тӑватпӑр-и, ҫурта тӑватпӑр-и, айтӑр ачасем гуманитарный помощь пуҫтарып ним те калама кирлӗ мар. Ачисем хӑйсем йышлӑн пуҫтарӑнса, волонтерсем те пӗр-пӗрсене хӑйсем тӑрӑшаҫҫӗ ытларах ачасене пулӑшма. Дмитрий Ефимов халӑх йышӑнӑвӗн наци премийӗн лауреачӗ те пулса тӑнӑ. Ҫӗршыв хӳтӗлевҫи вӗрентекен номинацире ҫӗнтернӗ вӑл. Унпа пӗрле тата ятарлӑ ҫар операцине хутшӑннӑ 28 педагога Раҫҫей форумра иртнӗ ҫул раштавӑн 12-мӗшӗнче чысларӗҫ. Паттӑр салтак вӗрентекен ачасемшӗн ырӑ тӗслӗх.